ท่านผู้โดยสารครับการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วครับเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่องท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข 6การบินไทยสายการบินสมาชิก Star Alliance ร่วมกับสายการบิน Lufthansa Austrian Airlines และ El Al กัปตันกัมปนาทและลูกเรือทุกคนขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com หรือ Thai Airways Application สวัสดีครับLadies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft.You may claim your baggage from carousel number 6. Thai Airways International and member of Star Alliance, together with Lufthansa, Austrian Airlines, and El Al. Captain Kampanan and the crew would like to thank you for flying with us, and we look forward to seeing you again. For more information about Thai,Please go to our website at thaiairways.com or Thai Airways mobile application สวัสดีครับ